ne. Tab tom teb teb cov nroj tsog no. Ob hnub mas tej niag mas tuaj los tuag taag, tej niag thaum ntuj los tuag taag. Tshav ntuj tau peb hnub no xwb ces txhua yaam. Txhua yaam caj lug. Tam sim no koj dle tau dab tsi ne? Ua yuav nyob ntawm koj lub xub pwg sab ntawd no. Dab tsi? Ntseeb plev kuv lauj. Mas ob ple ntseeb plev li. Haib kawg. Cov no ces yuav li no lub xaus lub. Thaum twg tsis muaj mas ntshaw kawg li, tab sis tam sim no mas ntshe ib cov thaum ntuj sib txeeb noj sib txeeb haus lawm lauj. Ntau li ntau li. Cov no los puab kuj nyam kawg nkaus li hab. Cov no kuj peb noj los kuj qaab kawg hab na. Cov no paab rau yus lub cev kuj zoo hab. Cov no yog ib yaam tshuaj zoo kawg hab os. Kuv tsis hais dlaag os. Peb Moob tsis paub tab sis Meskas li Meskas tuaj research tas kuj zoo tshuaj no na. Zoo li no tab sis coj mus ua xyawv nqaj qab no, tej no los kuj qab zoo noj hab. Coj mus xyaw qais, peb muab kib xyaw qais, muab tsuav tsuav muab xyaw qais noj, kib qab kawg na. Mej nyob lub teb chaws twg los tau xyum noj tej no hab na, tej no paab rau yus lub cev na. Tej no nroj xwb tab sis ua tau nyaj. Yooj yim tshaj cov no, cov no muab yooj yim na. Cov no yog zaub txiv theem los Thaib, kuj tsis qab heev. Tej txhaum ntuj lawm. Tam sim no ces tais cov npe zaum no ne, kuv ces txhua caug xwb. Npe zaum no ces ntau ntau tes hlais no xwb. Hlais ces mam ua zaj hlaav tuaj yooj yim. Has tas xyoo no kev khwv noj haus nyuaj npaum caag? Xyoo no mas ib tej khoom vaj huv tsev no mas tsis yooj yim ua lawm. Xyoo no ces tau txhua yaam nce nqe, tab sis txhua yaam yeej cog nyuaj heev, tsis yooj yim. Cov no mas ob hnub mas cog ib tub tseb lwm noob tab sis tuag taag li lawm, tuaj zoo kawg tab sis tuag taag lawm. Cov taav luj mas. Tam sim no ces tuag taag ntev los mas rov qab cog yub rau ces yaj. Tej khoom no mas tsis yooj yim ua. no, yog mix haiv. Xyoo ib xyoo thaum ib nyuam qhuav lug ces ib muag ib pob, ib pob no yog ib muag li 2 dollar. Ces tau pes tsawg, tau ib xyoos tom qab ces ib muag li 3 dollar tau ib pob. Tab sis khoom kim heev yuav tsis tau noj hab na. Khoom kws yuav ua teb no ces puab nce ib tuaj ntxiv yam no tas 10 dollar ces puab tuaj nce li kws 20 dollar na. Xyoo no mas ib muag yuav chiv mas kim kawg nkaus li na, ntab npum. 15 dollar, xyoo no yog 32 dollar, tsheej ib tuaj ntxiv hab. Wb kuj tsis tsau ntau hab, tsau ib zag thaum kws ib nyuam qhuav cog kag rau huv aav ces ib tsau ib zag ntawd xwb na, ces ib tsis tsau lawm. Ces tej zaum xav tas ib tsau chiv ntau ntau es txhad li, ib txhad li yuav chiv li ntawd tab sis mas wb kuj tsis tsau ntau tab sis yuav tsum tau tsau hab txhad li caj hab txhad li luj taug. Ib tsau thaum kws ib nyuam qhuav cog kag rau huv aav ces ib tsau ib zag ntawd xwb ces dlhau li ntawd ces ib tsis tsau lawm, ib tsau ib zag tuaj ib lub xyoo xwb na. Zoo li kws yus tsis tso ces tshaib tshaib plab ces puab kuj tsis hlub, yog tas thaum puab hlub kag lawm puab luj hlub lawm ces cov khoom luj hlub tuaj ces puab cia li zoo zoo tuaj xwb. Es ib tsis kws tsau los tsis kws tsau, nthua los ib npug nroj ces ib tsis kws nthua ces ib txhad li lub ntawd yog npug. No ces ib hais li no xwb na. Yav tag mas ib kuj ua nyuam ub nyuam no ib cog khoom kuj hlub zoo yooj yim, tab sis xyoo no yog ib xyoos kws nyuaj kawg nkaus li rau qhov kaj tsis zoo, no ntev ntev ces ib cov khoom ces ib cog los tuag tag, cog tuag tag los xiam sij hawm ntau. Lub tsev ntawm no txhua xyoo mas ib cog ib lwm xwb tau yuav, tab sis mas xyoo no mas ib cog tsis tau, ib cog lwm thib ob ib mam li tau yuav na mas nyuaj kawg na. Ua yus twb tsis tuaj zug lawm, yus twb tsis tuaj zug lawm, ces mam li caj tau mam luj hlub tuaj. Cov txhuv ntuj ntawm no yog txhuv ntuj Suav ib tseb, wb twb cog lwm ob lawm na, ces thawj lwm ces tsis tau yuav tuaj tab sis tuag tag li ces ib nyuam qhuav rov qab tseb dlua ces cov no yog lwm ob lawm. Ces hnub no nyuam qhuav pib yuav zoo dle nyov li no, ces ib yuav dle thawj zag tias zag no na. Ho cov npe zom ces wb dle me ntsis lub vij tag lug, ib tsis muaj khoom muag tab sis ib dle ib yam ob nyuag pob peb nyuag pob xij los xij peem, rau qhov tab laj qheb lawm ces yuav tsum tau mus nyob ces wb tsis muaj khoom los ib lam moog me ntsis li ntawd. Ib moog lub kws ib moog ntawm no, hnub no ib ntsis no ces ib twb yuav moog lub ntawd, ib moog thaum kws taav su ces ib tuaj dle khoom tag kis sawv ntxuv no ces ib ntsis taav su ces ib moog lawm. Ho lub tawv xes ces moog sawv ntxuv ces moog nyob txug 7 moos, ib tsis muaj khoom ces ib nyuam qhuav cog cog khoom xwb ces ua ntawd ces wb mus nyob tsis taug rau xiam sij hawm ntau ces tsis muaj khoom, ib tug muab khoom mus rau lub hnub no lawm hab ces ib tsis muaj khoom mus hab ces ib twb tsis tau mus li. Xyoo no mas yog ib xyoo kws ib ua tsis tau khoom mus, tab laj qheb los ib tsis tau mus, twb tag sij hawm ntau ib tsis tau mus tab laj lawm. Mas xyoo no tej zaum ntshe wb yuav tsis tau nyaj li kws txhua xyoo lawm, rau qhov ib pauv teb hab ces wb muab tsev ntaub lauj taag lawm. Ces lub peb lub vij taag lug Tswv teb has tas, puab nyuam qhuav tuaj has rau nwg has tas wb nyob txug lub 10 hli los tau, tab sis mas wb tub ho npaaj has tas wb muab lauj rau qhov wb kov tsis yeej ces wb tub muab quas tsev ntaub lauj taag ces wb tub ua tsis tau khoom ces wb tsuas yog tseg lub ntawm no xwb ces wb tseb ces nyuam txhaum ntuj no thaum twg tawm no ces cia li sau ntsaa tes tawm xwb no ces wb cog tsis tau lwm yam, wb cog cov nyuag ntawm no xwb ces wb tsis tau khoom muag, wb lam muag ua li no xwb. Tuaj rau xyoo no wb tsis paub has tas wb yuav tau li cas tab sis mas peb mam li saib xyuas rau yav tom ntej ntxiv seb wb ua wb cov hauj lwm zoo li cas. Tab sis wb xaav tas ntshe xyoo no wb nyaj txag yuav tau qeg lawm na, tsis paub tom ntej. Ces peb seb ua li no xwb ces peb mam li seb txuas ntxiv rau tom ntej os.